welcome to my channel. Thank you sebab sudah klik video saya. Saya Shelly. So hari ini saya mau bercerita mengenai 2 kisah benar yang berkaitan dengan hantu pocong. So, let's start it. Yang pertama nih mengenai si Nurul. Tapi sebelum tuh saya mau tukar si kepada Poci saja. Senang sedikit mau sebutkan. Alright. Si Nurul nih dia berasal dari Johor. Dia bekerja sebagai juru rawat di hospital Johor lah. Dan waktu terjadinya pengalaman dia nih, yaitu apabila dia bekerja di shift malam. Oke. Waktu dia kerja shift malam nih macam biasalah, kurang sudah orang kan. Hospital pun dia mulai sudah sunyi. Oke. Tapi malam tuh dia tiap macam malam yang lain. Perasaan si Nurul nih rasa seolah-olah sedang diperhatikan dan seolah-olah diikut-ikut oleh seseorang, tapi bukan manusia lah, dia benda lain. Alright. Oke. Lepas dia ada tuh perasaan begitu time dia di counter, dia masih tidak hirau lah, dan dia pun menujulah ke satu ruangan bilik di mana di sana tersimpan semua kain linen, di mana actually dia mau ambil tuh kain linen lah. Oke, dia pun menuju ke bilik tuh. Dia masuk ruangan tuh bilik, tiba-tiba makin kuat tuh perasaan, tapi dia masih terhirau. Dia pun menuju tuh almari, dia buka tuh almari, dia ambil tuh kain linen, and sudah diambil dia macam biasa tutup, and dia pusing belakang. Tapi waktu dia pusing tuh di sana lah dia sangat terkejut, dimana dia nampak berdiri tubuh yang dibaluti dengan kain putih. Waktu tuh dia bilang benda tuh sedang berdiri dalam jarak 3 meter dari dia. Dia pun apalagi dia tercegat, dia tengok saja tuh benda di depan dia. Dia tidak tahu mau buat apa. Dia mulai sudah rasa takut yang teramat, bulu roma dia meremang, bergegar dia punya badan. Tapi dia bilang nasib lah, Tuhan bagi saya kekuatan waktu tuh. Saya kuatkan diri seolah-olah saya tidak nampak sesiapa di depan, dan terus berjalan menuju ke pintu dan balik ke tempat kerja dia, yaitu di counter. Oke, selepas ya kejadian tuh, si Nurul pun demam selama 3 hari lah. Dia tidak pergi kerja selama 3 hari tuh. Kedua nih, dia mengenai seorang ibu tunggal. Di sini saya panggil dia ibu sejalah. Oke, si ibu nih dia tinggal dengan parents dia dan anak perempuan dia lah seorang. Oke, kisah nih bermula apabila si ibu nih dia balik awal dalam jam 7 begitu, jam 7 petang. And then macam biasa bila dia sudah balik, dia mandi, dia makan, and then berbual-bual dengan parents dia lah. Selesai saja dong berbual dalam jam 10 malam begitu, si ibu ni dia pergi tidur sudah. Dia waktu tuh malam tuh dia tidur sangat awal lah. And then tiba-tiba dia terbangun jam 12 malam, yaitu apabila dia dengar ada bunyi seseorang di atas katil si Kira. Oke, ibu dan Kira nih dorang tinggal di tilam atau katil double decker lah. Si ibu di bawah, si Kira dia sebelah atas. Oke. Dia terdengar ada bunyi, tapi dia perasan si Kira tidak teks pun, dia tidak call pun ibu dia bagi tahu yang dia balik jam begini-begini. And then kedua, dia perasan tidak kabel si Kira di sebelah. Biasanya si Kira nih kalau dia balik mesti dia akan cas terus phone dia, dan kabel tuh boleh dinampak oleh ibu dia lah. Tapi malam tuh tiada. And then tiba-tiba dia terhidu ada bau yang sangat wangi, yang sangat kuat. Waktu tuh dia rasa takut, tapi dia masih tidak peduli lah sebab si Kira di atas tidur. And then si ibu pun dia ambil phone dia mau tengok jam berapa. Dia tengoklah jam dan dia hairan sebab ada teks si Kira masuk, dia akan balik jam 12 malam. Dia balik dalam jam 2 malam. Oke, si ibu terbangun jam 12.
kira teks balik akan balik pada jam 2 malam. So siapa yang di atas katil si Kira. Oke. Selepas saja si ibu habis baca, dia pun mulai sudah rasa takut. Dia mulai sudah rasa bergegar, meremang bulu roma, berpeluh. Tiba-tiba pula ada bunyi dengusan yang sangat kuat di atas katil si Kira. Dia pun mulai rasa takut, sangat-sangat takut. Dia coba untuk pikir apa yang perlu dia buat. Oke, dia pikir dia mau keluar, tapi dia takut. Dia mau teruskan tidur lagi, dia takut. So dia perhati itu pintu. Dia bersedia sudah untuk keluar. Oke, dia ambil dia punya bantal, dia ambil dia punya phone, dia tutup muka dia guna bantal, dia ambil itu phone. Oke, dia laju-laju keluar menuju ke pintu dan terus keluar. Tapi dia berhenti, dia pusing balik sebab dalam pikiran ibu nih dia mau tahu siapa atas katil si Kira. Mungkin ada binatang, kucing, atau si Kira di atas. Oke. Dia pun mulai menuju ke pintu tuh balik. Dia perlahan-lahan buka pintu tersebut dan mendongak tengok sebelah katil si Kira. Di sana dia nampak sekujur orang yang sedang baring dengan badan dia berbalut dengan kain putih lah. Oke, di sana ada si Poci. Si ibu pun sangat terkejut dan dia terfikir macam mana si Poci boleh ada di sana sedangkan sebelum ini tidak pernah pun ada. Oke, dia pun pusing berlari ke bilik ibu dia ketuk berhabis tuh pintu. Dia ketuk dengan kuat. Ibu dia pun terbangun. Dia buka pintu dan dia beritahu yang atas katil si Kira tuh ada Poci sedang baring. Tapi parents dia ni tidak berani juga pergi tengok lah. Jadi si ibu ni pun dia tidur di bilik parents dia sampai pagi. Oke, sejak hari itu ibu ni dia tidak pernah tidur sendiri. Kalau si Kira balik lambat, dia akan pergi terus tidur di bilik parents dia lah. Sebab dia takut benda tu akan terjadi lagi. Oke. Itu saja cerita saya untuk hari ini. Siapa suka, kamu boleh like, share, dan subscribe. Oke, kalau kamu mau saya cerita apa-apa, just komen di bawah, oke? Bye!